calling for you and for me. See on the portals, he's waiting and watching for you and for me. Kenna Moruti L.A. Siani wa Kereke Apostle Christian Church in Africa. Me kashenu jana ine letsatsi leno re tshwantse re be re mo kerekeng re hlekella Good Friday ka letsatsi la Sontaga e le di 5 ka mabaka a bohloko kapa bona bolwetsi bo bo hlahileng mo lefatsheng le la haetso la South Africa. Mopresidente wa rona o kopile gore o mongwe le o mongwe a nne indoors. Re tle kgotsa ga Modimo a Tuesday re ska ra tshwarwa ke bolwetsi. Jaanong jaaka moeteledipele ke tshwenngwa ke bana beso, ke tshwenngwa ke bohloko bo, ke tshwenngwa ke bana bao re kerekang le bone, batswadi bao re kerekang le bona, gore le bona re tle re ba isetse thapelo. Ke ba kgothatse mo ba leng teng ka nako e bohle gore le bone ba kgumame ka mangole mo fatshe ba kopele lefatshe le la borona. Ke lo simolla ka go kopa ka thapelo mo mantsweng a ditlogo ya go gona ya ka ne se ke tlhalositse gore ke beke ya go hlekella selallo. Ke tlo go simolla ka gore ke kope ka thapelo Jehova Modimo a tla mphe maatla mo ke emeng teng mo a ntumelle, mme molaetsa ona e re ga o romelwa ko bathong ba tla o kgona go fitlhelela o tlo be le go o etsang ka gare go bona. Ke a go tswala matlho ke rapela. Morena Modimo o halalelang, Modimo wa batswadi ba rona, Modimo wa rona, Modimo a nantseng a le teng a leng teng a tla nna be teng ka o sa feleng, Modimo wa Abrahama, Modimo wa Isaka, Modimo wa Jakobo. O gogile borraetsho mo nyageng tsa lenyora ntate, wa ba fatsa go apara, wa ba fatsa go ja. Le rona ntate o ntse o re babaletse, o phaamisitse letsogo la gago le le maatla, o ntse o babaletse le lefatshe le la borona ntate seo ka maditšhaba. O mame o ntse o babaletse ga mmogo le baeteledipele ba rona, mopresidente wa rona le bohle ba tlang ka tlasa gagwe Jehova wa makgotla. O babaletse diphuthego, o babaletse dikereke, baeteledipele bohle ba dikereke tse di fapafapaneng. O babaletse bana ba rona mapatlelong, bana ba bo rona ka gare go malapa a bona, ba ntse ba theosa ba nyolosa ntate ba tshwanelega gore ba ye mosebetsing, le bona ntse o babaletse ntate. O seng ga letsatsi le ke rata go goeletsa ko go wena, e ba sedihle ntate seo ka maditšhaba, maphuthego a gago bana ba gago ga ba ntse ba kgoma ba ba go rapela ka bolwetsi bona ntate bo re sa tsebeng gore bo tla tetwa ke eng, bo tswa kae bo ya kae. Re kopa ko go wena hle ntate re utlwele bohloko, o re tshepisitse ntate ka morago ga morwalla wa Noe gore ntate o keke wa hlola o qeta lefatshe Jehova wa makgotla. Empa ke bona bolwetsi ntate bo re tshosang, ke bona bolwetsi ntate le ka gare go malapa a rona, le ga re dutse re na le bana ba rona ntate, le ga re dutse re na le malapa a rona, le teng letshogo leo ka gare go rona. Ga re tsebe se re ka se etsang Jehova wa makgotla. Re bona go tshwanelegile gore re titimele ko go wena, re re kopa tshwarelokonyana.
ga re go bohloko ntate kapa boikgantsho ga re go dintwa tse di ka gare go rona tsa malapa a rona ntate konyana re utlwele bohloko o re tshwarele ke a go kopa ke a go rapela konyana ke tla ke se letho pela sefahleho sa gago konyana ke rata go atametsa bohle bana ba bo rona kgakala le gaufi dipetleleng diteronkong ntate ba tsitsipanong ka sera sebaka ka lebaka ba bolwetsibo ba sa tsebeng gore re ya ko pele kapa re ya ko morago bontsha ntate le ba sa kgathaleng ba teng bana ba gago ntate ba sa go kgathaleleng bolwetsi bo konyana ba bontshe le bone mo ba leng teng Jehova wa makgotla gore ba tle ba kgone go itshireletsa le go sireletsa malapa a bona ke go kopile ntate bitso ke la Jesu Kriste moleki wa rona amen. Ke itse ke rata go simolola ka thapelo ke tle ke kope ko go wena Ramasedi moetsi le moetsulli mehla le matsatsi ka gare go kereke eo ke tsamayang go yona ke itse ka sheno ga ke a sheba kereke ya heso ga ke a sheba ko ke rapelang teng ke shebile lefatshe lohle ka thapelo ya ya moetsa dibi kgotsa Jehova Modimo a ka re utlwela bohloko a fedisa bolwetsi ke na le lentswe le le reng Jehova o modisa nkeke ka ba ka hloka letho ga o le teng ka mehla ga ke rapela ke le ka re go ntwa thapelo ke na le lentswe le le reng ka tsaba kgotlong ya moriti wa lefu ga o bobebo ke tla go tshogang ka lebaka la gore wena Jehova Modimo o na le nna o se ikopatlelo saka o montsamaisi ke go tshepile ka mehla le matsatsi ke kena ke tswa ke robala ke tsoga ke ja ke nwa ke go tshepile Jehova wa makgotla ke a mo palong ya lentswe mo temaneng e ke tlong go e bala ke Pesalema 8 le mo temaneng e ke tlo go bala go tloga mo verse 1 Dithero wa ditemana di ka babedi tse tharo tse ke tlo go rapela ka tsona mme ke ne ke ratile go se ke ga tsebe modisa wa Israele wena ya tsamaisang Josefa jwale ka ga go tsamaiswa motlhape wena ya dutseng godimo a dikerubime hlaga kganeng ya gago tlosa bonata ba gago pontsheng ya Efraeme le Benjamine le Manase o tlo re thusa o go Modimo o boele o re ahise o kgantshe sefahleho sa gago mme re tla bolokega Jehova Modimo wa makgotla o tla nne o halefe go isa kae le ga setšhaba sa gago se ntse se o rapela o sejisa bogobe ba meokgo o ba nosa meokgo ka tekanyo e kgolo gore e ntse ba tlekwang ke ba lapileng le rona dira tsa rona di re entse sesomo o go Modimo wa makgotla o boele o re ahise o kgantshe sefahleho sa gago mme re tla bolokega o ne o fothole morara Egipeto wa lelekisa ditšhaba mme wa o hloma wa o lokisetsa sebaka mme wa nama wa tlala naga dithaba tsa kgurumetswa ke moriti wa ona makala a ona a e ba jwalo ka diketare tsa Modimo wa namisa makalana a ona go isa lewatleng le mahlomola a ona go isa nokeng na o rapaleditseng metero ya ona o tle o kotulwe
ke ba fiti kaofela. O sotlangwa ke dikolobe tsa meru, diphoofolo tsa naha di tlile wa hokela teng. O ho boya Modimo wa makgotla, tadima o le lehodimong, mme o bone o ele morara ona hloko. O sireletse seo letsoho le letona la hao le se hlomileng, le le hlomela leo o le ikgethetseng lona. Morara o jele ke mollo o remilwe, ba fela ke tshokolo ya sefahlego sa hao. Sireletsa motho, mosebetsi wa letsogo la hao le letona, le mora wa motho eo o ikgethetseng yena. Mme ha re sa tla hlola re o tlohele, o boele o re phedise, mme re tla rapela lebitso la hao Jehova Modimo wa makgotla. O boele o re ahise, o kgantshe sefahleho sa hao, mme re tla bolokega. Amen. Ke kopa ntate o hlolofatse palo ya lentswe bitsong la Jesu Kriste Moleki wa rona. Amen. Palo ye ya lentswe jwale ka ke hlalositse ke a thapelo setjhaba se rapellang lefatshe la sona. Monna wa Modimo mo o rapella lefatshe labo ka morago ga mathata le ditsietsi tse di hlahellang ka gare go lefatshele. Temana ye lentswe la pele le re, se ke ha tsebe modisa wa Israele, wena ya tsamaisang Jakoba jwalo ka ha go tsamaiswa mohlape, wena ya dutse modimo ha dikerubine, hlaha kganyeng ya hao. O Modimo o boele o rahise, o kgantshe sefahleho sa hao, mme re tla bolokega. Monna wa Modimo o simolla ka go bua le Jehova Modimo ka go tseba se a se entseng ka gare go mohlape wa sona. Lentswe ke le re o ile wa fothola morara lefatsheng la Egepeta, wa o jala ka gare go naga yone o kgethile o e rata, o batla go ile go jala ko gona. Morara wo o ile wa nama, morara wo o ile wa tlala naga, morara wo o ile wa o nosetsa, wa o dumella go etsa moriti o motle ka gare go naga. Empa ka sheno morara wo o songo sekametse mo fatshe, o so hata kwa ke dikolobe ka maoto, o batho ba sa tlhole ba o hlompha ka lebaka la ka tsela yo songole ka yona. O Jehova, hopola hle ko nkile morara o ko teng, o khabisa o etsa motle. Nako e kile ya ba teng ka selemo sa 1994, mo tsohle di ne di kgahlisa, re thabile, re itumetse, re ya ko godimo, re ya ko tlase, ka lebaka la gore o ile wa jala morara o mo go batlang wena teng, mo go kgatlhisang wena. Ra ba batla mo lefatsheng la rona, ya ba o itumelo la tshwana, go se ka tlhole go ba le motho wa mmala ofe kapa ofe, ra ba ntho e le nngwe fela. Empa jwale go tla jwang tate, re go leofetse kae? Re kopa o tlo boe ntate o lehodimong, o utlwe merapelo ya rona, o utlwe dillo tsa rona. Lefatshe la gago kele le batho ba ko teng tate, ke bao ke ba bitsang merara Jehova makgotla, bao ka metseng lefatshele, baeteledipele ba rona le baruti ba rona. Boa o le ko lehodimong tate. O tlo sireletsa se letsogo la gago le letona le se jadileng. O tlo o sireletsa seo letsogo la gago le le tshegadi le se hlokometseng
tielego re tsogile re mo matswalong tate modimo re tsogile gutla o tla go utlwa merapelo ya rona ka bokgotshwane bo bokalong tate gutla o tlo sireletsa motho gutla o tlo fa batelepele ba rona ba lefatshe botlhale gutla jehova wa magotla o tlo re tshwarela ditlolo tsa rona ra tshepisa ntate selo ka maditšhaba re ka gobama re go rapela re ka go phile re lo sebeletsa gutla ntate modimo le bona o ba lemose batswadi ba rona ba etelepele ba rona mo ba o foseditseng teng ba tle ba lokise ditsela tsa bona gutla ntate gutla jehova wa magotla o jarile moralo o o rata moralo o ka nako ya o hlokomela le ditholwana di kgatlhisa di ba monate ka gare o swatese wa ba wa nama moralo o wa ene lefatshe lotlhe ra ba lefatshe le tsejwang lefatsheng kaofela South Africa ya hlomphega gagolo jwang ka go lokisa ditaba tsa tsona e sa le lokise ka ntwa e le lokiswa go dutse fatshe o buiwa gutla ntate modimo yaka nontse o lokisa ditaba tsa rona pele gutla bolwetse ke bo bo le sa tsebe gore bo tswa kae ntate bo fothole bo ntshe mo bo leng teng fale le fale bana ba gago ntate ba swa ka fale ka fa bana ba batho ntate ba kula ka fale ka fa re tlhoka wena o tlo fothola bolwetseng ka nka ga gago ntate ga rena maaka ga go letho le re ka le etsang galeyo gutla serabisa matlhono gutla lebaka re a tshepisa lebaka re a tshepisa re keke ra tlhole re o tlogela re rute le ka re go rona ga re o sebeletsa re o rapele ka melepelo le boya re rute le ka gare go rona re tsebe gore re letsopa le bophelong ko wena re rute le tsebe ko re tswang teng jehova wa magotla kgotsa ga re ka lemoga ra tseba ko re tswang teng kgotsa ga re ka tseba le ka nako ya re gata diphepheng re gata dinoga ntate jehova mme o tso re lamolela re rute ntate seo ke se kopang ke gore gutla ka wena re tla fela a bila nna teng malwetse le pele ga bolwetseng konyana le ka bala di bile teng dintho tse ngata-ngata tseno di re tshosa mo lefatsheng la rona di bile teng dintho tseno re bona gore ntwa e ka runya leng kapa leng empa ka lebaka la gore o re ratile pele ra tshepela bogana ra lapela wa re utlwa merapelo le ka sheno ntate modimo gutla ka o tlo le tsamaiso gutla santse la go tlhoka o boele o rahise o boele o kgantse sefatlho sa gago mme re tla boloka See
Jesus.